Tabuk Agostal beleke satung tungo tei wati rokbo wow. August September tei October tal jora beleke satung pora ke tungo tei wati rokbo tongo. Haipano ol jora wono huk habarokni samung khlainani jora tei kheto panthorogobo samung khlainani jora. Ahai keno satung tei wati manjagui bororok samung khlaimani jora wngmani bagui. Hake gobang kolom tui kogo hake aboni bagi chini gobangma borokni sago gamasi rok thaijago. Gamasi thaika dengkai abo bebak phikung rogo khaklab rogo yaktu rogo gamasi thayo tai a gamasi belai kheno motogui jeng belai kheno tongnani kosto ongo. Hake abo daktino hambui thangya. Aboni bagi jeng tabuk tamo ma khlainai abo hake gamasi thaijagui tongkhani jeng puilano saimono norok tejpata je mui rogo riui jamani belai tejpatani belai kwthangno kaham ke hului jeng a hulja kepek no chini je khani gamasi thaijak tongo gamasi engjak tongo aro jagao jeng hului marinai. Hului rikadengkai jeng soti thamsi jora jeng abono khranui ma nasingnai hake aboni ulo adha gontani ulo khlai jeng abono tukuui ma painai kaham kai chini gamasi no sutiniri rojabai khlai phan khlai jeng gamasi no hubui ma tukunai. Hake abo hai khlai salnai saltam rok continue khlai kadengkai chini gamasi pekhagui thuyui thangnai hake gamasi phursaui hambui phainai. Takhokdei bukhukchong kha khlaio norok bujui mankhana hake kebo abo hake gamasi thaijagui kosto manui tongkhai norok tejpata belai ni bithi snambui abo haikeno norok hambui manana hnui ang kha khlaio. Hake bahai engjak video no norok comment khlaiui sidi tai norokni sanani muchungma rok tongkhangke sadi tai o channel ni ketal views ngui tongke subscribe khlai redi bwskango tei bo abo hai podre podni video rok upload tongke nongjok ni khlai sika nai manai. Hake paikhe jora nai tongmani bagui belai kheno hambai.